Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Rai Setiawati, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane, rahina mangkin Buda Umanis wuku Prangbakat, tanggal 23 Juli warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamiarsa, sesolahan topeng Sidakarya ring upacara ngeroras pinaka cihna puputnyane eedan upacara sapisanan nunas kaslametan. Topeng Sidakarya kacritayang pinaka Sang Brahmana sane sampun muputang amongan pinih becik, raris ngicenin panugrahan mangda upacara sida mamargi antar tur ngicen kasukertan. Upacara ngerorasin utawi sane kaloktang ngerorasin, wantah pinaka eedan upacara wusan ngaben ring agama Hindu Bali. Upacara puniki kamargiang wusan 12 rahina risampun ngaben, sane matetujon antuk nyuciang atma, wusan maben tur ngwantu atma nyujur malinggih dados dewa pitara ring suargan. Pamekas ring upacara ngeroras, sesolahan Sidakarya ketahnyane kasolahang ring eedan kaping untat upacara, pinaka cihna pamargin upacara sampun mamargi antar. Sesolahan topeng Sidakarya taler maderbe semertin antuk nunas kaslametan majeng samian krama ring upacara. Topeng Sidakarya maderbe simbolis sakadi warni petak, kanirgamayang kasucian, netra rasa eling, miwah rambut Ida nyihnayang pelepasan. Tari topeng Sidakarya mapaiketan sareng crita Brahmana Keling, sane mastu Dalem Waturenggong mawinan katulak pangrauh Ida. Pastu inucap sida ical, risampun Dalem Waturenggong nunas ampura, tur nunas Brahma Keling antuk nyiratin tirta panyida karya mangda ring sajeroning upacara yadnya sida mamargi antar. Topeng Sidakarya rumasuk soroh sesolahan wali, sesolahan pingit sane kasolahang ring upacara kaagamaan Hindu Bali. Tios anggen sesolahan seni, nanging taler madaging tetuek spiritual miwah filosofis. Sesolahan topeng Sidakarya ring upacara ngeroras kabuatang pisan, inggih punika pinaka cihna puputnyane pamargin upacara, nunas kaslametan tur anggen sarana ngemit kauripan sane imbang. Ari Wiratmaja, Bali TV. Pamiarsa, katahnyane sane mamargi ring Bali, ring sajeroning puja wali utawi piodalan katurang wali sesolahan. Sakadi sane kalaksanayang ritatkala puja wali ring Pura Dalem Agung, Desa Nyanglan, sesolahan wali kasolahang pinaka cihna bakti krama majeng Ida Sesuunan sane malinggih ring Pura Dalem Agung. Sesolahan wali sane kasolahang inggih punika wenten sesolahan Baris Gede, Rejang Sari, Rejang Taksu Buana, miwah sesolahan Rejang Dewa. Sesolahan wali inucap kasolahang olih krama adat Nyanglan, ritatkala puja wali ring Pura Dalem Agung nemonin rahina Anggara Kasih Prangbakat. Manut Jero Bendesa Nyanglan, Jero Mangku Dalem Taruk utawi I Wayan Sarjana, sadurung panyineban puja wali sane pacang kamargiang ring tanggal 25 Juli warsa 2025, pinaka eedan puja wali kamargiang sesolahan wali. Makudang-kudang sesolahan wali sane katurang, wantah pinaka cihna bakti krama adat Nyanglan, ring sajeroning nunas kasukertan, tur maning karayuan majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, tur maning Ida Sesuunan sane malinggih ring Pura Dalem Agung Desa Nyanglan. Kagiras krama ring sajeroning ngaturang sesolahan wali ageng pisan. Sesolahan wali pinaka dresta sane sampun duking nguni katami olih krama Bali. Ring tengahing aab sakadi mangkin, becik pisan antuk rajeg nglestariang, nyolahang, tur maning kalanturang majeng regenerasi pragina anyar. Sakadi pamargin puja wali ketahnyane, tios sesolahan wali taler kadagingin antuk suaran panca gita ring sajeroning ngamargiang puja wali pura. Juliana, Bali TV. Indik dresta moped kantun rajeg kamargiang. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Amun seorang perempuan, seorang istri melamun, isi dompetnya pasti KTP dogén. Beli. Awaké hanya belajar lebih tenang menikmati hidup dengan proses tanpa harus protes. Loh, hidup itu adalah sebuah perjalanan, bukan perbandingan. Maka jangan pernah kamu bandingkan prosesmu dengan orang lain, karena kita berdiri di bumi yang sama dengan takdir yang berbeda. Oh, ené betakdir awaké ngantén jak beli, sing ya proses tapi stres. Wah, mula Nyai. Betul ya, Nyai. Ah, ené pijitang lu. Sakit hati awak-awaké. Apa? Mapijat kéto? Oh, mapijat. Pak Wayan cai di rumah matajén matuakan. Jani subané gelem kéné awaké né makatang, oh, awaké né makatang. Awaké sing kodat, awaké sing ngidang wak kenjang, sing ngidang mijat. Loh, beli pergi karena tugas, pulang demi beras. Lelah itu wajar, tapi menyerah bukanlah jalan keluar. Semengan koné ngopi, koné ngamah, awaké né ceramah, jadi kayak presiden. Cuma sebelum lagi sih, kita awaké. Né kéné bé, kéné-kéné né awaké makatang, awaké bé majati ngencanang dongkang ené. Oh, kadén timpalné jani makatang. Ngajak bé sai-sai di rurungé Wayan. Ini, ayo kemé jalan pijetanné lo. Né sing ya pijetan awaké jaan beli, lengisé ané jaan. Wah, sing lengis ninian ané ngoréng témpé semengan tu nyai kangon. Melang saya beli ngomong, né madan minyak ganapati. Aduh, sudah lo, besengké beli lo. Memelan né. Memelan, jangan ganti khasiat lengisin. Apa nih khasiat lengisin lo? Coba tinggalin. Né, né di HP né nak ada beli. Nak liu khasiatné né beli bati nak nganggon minyak ganapati adané beli meringankan apa adané né, kaki terkilir, keseleo, rematik, pegal linu, pilek, kesemutan, bangkiang sakit, pokoknya magenep khasiatné né. Nih, panaké ja. Engké sing nakonang panaké, awaké sing ketakonang. Jani awaké bé séhat. Jani awaké mesti Nyai di kamar Nyai. Méh, apa sing nyak? Sing nyak, Nyai, awaké bé seger kakalé, Nyai. Oh, beli. Oh. Baik. Pamiarsa, mepet sampun kamargiang duk riin sané pinaka tetamian leluhuré, mepet tios pinaka cihna srada bakti umat, taler nyinahang pasikian, nanging karumaketan ritatkala ngawit ngaryanin banten wiadin mapidabdab kantos dresta punika kalaksanayang. Bali nami makué pisan dresta unik saking para leluhuré nguni. Silih tunggilnyané sané sering kapanggih ring wewidangan désa inggih punika mepet. Mepet tegesnyané mamargi ngrérot, sané ketah kalaksanayang pinaka cihna srada bakti umat Hindu ring sajeroning pamargin upacara yadnya. Mepet mawit saking kruna pet, artosnyané marérot, nénten ja ngedumunin. Mepet ketahnyané kalaksanayang ring sajeroning nyanggra pamargin upacara agama ring kawéntenan désa adat. Mepet kamiletin olih para krama istri sané sampun mapayas ageng, krama istri sané nyuun gebogan wiadin bebantenan, wénten taler mepet rauh saking para anak alit. Ring sajeroning pamarginnyané, mepet nguduhang para pamiletnyané mamargi saking asiki genah nuju genah upacara, sakadi mamargi saking pura nuju genah pasucian utawi taman beji, wénten taler sané wantah ngiterin wewidangan pura. Cutetnyané, mepet sampun kamargiang duké riin sané pinaka tetamian leluhuré. Dresta unik inucap, ritatkala kalaksanayang ring désa dangan pisan ngedautin manah krama wiadin wisatawan antuk ngaksiang. Para kramané kalangen antuk kaluihan tur beciknyané krama sané marérot mapayas tur makta bebantenan. Mepet dados pahan pamargin yadnya. Juliana, Bali TV. Indik Anak Agung Ayu Ketut Agung séda. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, penyusun. sungsi jebag jagat Pejeng. Pangempon titiang selaku anggen pangayah niki pangempon jumlah wargi serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, die, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Pamiarsa, Bali mawali katilarin silih tunggil tokoh perempuan inspiratif, Doktor DRA Anak Agung Ayu Ketut Agung MM, seda ring rahina Anggara tanggal 22 Juli warsa 2025 sangkaning sungkan. Duka karasayang ring puri duén Doktor Anak Agung Ayu Ketut Agung MM, ring rahina Buda tanggal 23 Juli. Tokoh perempuan Bali, sané sapisanan pendiri Lembaga Kursus dan Pelatihan LKP Agung, Doktor Doktorandus Anak Agung Ayu Ketut Agung MM, séda ring rahina Anggara, tanggal 22 Juli warsa 2025. Ida mantuk antuk yusa 65 warsa, tur nilarin adiri oka. Kawéntenan inucap kawedarang langsung olih okan Ida, Anak Agung Sagung Diva Wastuning Tias. Ida maosang, ibun Ida séda sawatara galah 9 wengi ring RSUP Prof Ngurah sangkaning sungkan. Sadurungnyané, sang palatra naenin karawat ring puri salami arahina kémanten. Anak Agung Ayu Ketut Agung kaloktah pinaka tokoh istri sané energik, tur ajeg ngicénin sosialisasi etika busana adat Bali, tugas miwah disiplin, ring sajeroning ngicénin pelatihan majeng peserta didik, mangdané setata anutin pakem busana adat Bali. Lianan punika, setata mapiteket krama istri mangdané sida mandiri antuk nglintangin kauripan. Betul, jadi ibu saya sudah berpulang, Ibu Agung, Anak Agung Ayu Ketut Agung. Kemarin malam jam 8.27 di Rumah Sakit Sanglah, karena memang sakit sudah beberapa bulan, lalu sempat drop, lalu stabil lagi. Akhirnya kemarin ada drop lagi, kita harus opname ke rumah sakit. Lalu baru satu malam di rumah sakit, tadi malam akhirnya berpulang. Wah, ibu saya itu perempuan yang kuat sekali. Mungkin dia terlihat sangat tegas di luar, tapi saya tahu bahwa tujuannya baik, gitu. Karena mungkin kelihatannya penyampaiannya tegas, jadi kelihatannya kayak galak. Padahal maksudnya baik. Mungkin saya kalau nggak digalakin, saya nggak jadi kayak sekarang. Karena ibu saya selalu menanamkan bahwa perempuan itu harus bisa berdiri di kaki sendiri, harus kuat. Indik pamargin upacara palebon, Ida maosang, sang palatra sampun naenin mabesen mangdané kamargiang ring kremasi. Paiketan saking keluarga marencana pacang nglaksanayang upacara palebon ring Krematorium Kerta Semadi, Mumbul, Badung. Kantos mangkin, indik galah pamargin palebon kantun ngantosang déwasa ayu. Andika, Bali TV. Indik sekolah swasta berkualitas dados pilihan utama siswa. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Sira sané ngwangiang, napi sané ngajegang Bali maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya Bali kaloktah ka dura negara. Sami saantukan taksu. Sulinggih, pemangku, pasraman tetap mengusahakan pendidikan moral. Budi pekerti nggih. Suka wibawa tan kawawa dening pejah, graha astra, graha stri, nah, ngeten ya. Anekatwa ekatwa swalaksana Batara. Jadi alam niki, saisining jagat niki sami kasusup olih Ida Sang Hyang Widi. Siwa bumi, ring bumi niki wénten Betara niki. Sanggar raga ngaé macaru kan ngidupang pretiwi, di Bali buana bumi maurip niki. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, masa pengenalan lingkungan sekolah utawi MPLS serentak kamargiang 21 Juli, sawatara sekolah swasta akéh karauhin siswa anyar, taler wénten kantos nulak. Panincapan pendaftaran siswa anyar inucap katarkayang sangkaning panglimbakang pikayunan krama sané nénten malih ngutamayang sekolah negeri. Sekolah negeri duké riin akéh karereh yayarana wiadin siswa, tios kualitasnyané becik, taler sangkaning prabéa sané murah. Nanging ri tepengan mangkin anutin panglimbak jaman, akéh sekolah swasta berkualitas sané nglimbak. Paradigma sekolah berkualitas wantah sekolah negeri sampun nyansan ngreret. Ring tengahing sayan nglimbaknyané sekolah swasta berkualitas antuk prestasi akademis miwah non-akademis. Sawatara pengelola sekolah swasta ring pamungkah MPLS SMP maosang, paikatannyané nénten marasa iri ring penerimaan siswa baru negeri wiadin swasta, utawi akéhnyané pendirian sekolah negeri anyar sané prasida ngedautin manah siswa ring sekolah swasta. Samaliha, paikatan dané nyansan mecikang kualitas infrastruktur, SDM, miwah tata kelola sekolah, mangda sekolah sida dados sekolah sané aman, nyaman, tur becik majeng siswa wiadin yayarana siswa. Kawéntenan inucap sané ngawinang sekolah negeri miwah swasta sampun masaih. Ring tengahing panglimbak digital mangkin, sekolah swasta patut setata mainovasi miwah kreatif ring sajeroning ngelola sekolahnyané, mangda madué daya saing sareng sekolah negeri. Bagaimana budaya cadang kuang ini bisa kita hapus ke depan? Karena apa? Dulu-dulu kalau dia tidak dapat negeri, baru dia datang. Sekarang terbalik, kita dicari dulu, ya, dia tidak berpikir negeri. Maka per Juni sebelum pendaftaran negeri kita sudah tutup. Astungkara, apa yang menjadi keinginan masyarakat atau keinginan daripada yayasan ke depan, ya mendekati. Melihat adanya sekolah-sekolah negeri yang dibangun oleh pemerintah, ini menjadi kolaborasi dan mitra kerja kita, mitra daripada kependidikan, bahwa semuanya bergerak untuk memajukan dan semuanya untuk menjadikan bagian daripada pendidikan. Para pengelola sekolah swasta inucap taler ngaturang paramasuksema antuk wantuan pemerintah, sané pinaka cihna keadilan sané patut kaicén apresiasi. Paikatan dané ngaptiang, Wantuan khusus majeng siswa tuara sida nyansandangan. Nénten akéh prasarat mangdané siswa inucap sayan gegiras melajah. Tiasa Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wenginé mangkin, ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksema antuk uratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.